«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Передать. Тапшырыу. Передать акции. Акцияларҙы тапшырыу. Передать акции. Акцияларҙы тапшырыу. Владимир Путин передал контрольный пакет акций башкирской содовой компании под управление Башкирии. Владимир Путин Башҡорт сода компанияһы контроль акциялары пакеты менән идара итеүҙе Башҡортостанға тапшырҙы. Владимир Путин передал контрольный пакет акций башкирской содовой компании под управление Башкирии. Владимир Путин Башҡорт сода компанияһы контроль акциялары пакеты менән идара итеүҙе Башҡортостанға тапшырҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».